On aurait dit qu'elle rigolait, t'as vu quand elle a fait Kiki! T'es où? J'avais oublié que ça faisait ce bruit-là, non? Ah moi aussi. Attends, il m'a revenu. Gasco! Allez! C'est excellent. Comment fatiguer un chien? Oh putain, tu lui achètes un âne. Gasco! Ah! Regarde, elle me regarde en plus. J'en peux plus! Oh putain! Elle est excellente! Va Kikine! Allez, on trotte! C'est excellent! Ah putain, heureusement que j'ai filmé! Ah! Gasco! T'en prends la laisse, s'il te plaît. Ah, t'as tout. Ah, c'est trop excellent. Gasco! Viens mon chien! Ramène l'âne! Elan! J'espère qu'il va pas rentrer dans le pré parce que sinon il va se faire shooter. Gasco! Oh, Kiki qui arrive. Si on va pleurer, c'est que ça tient trop. Gasco!